U ovom videu ću objasniti svakog Beast Titana u istoriji Attack on Titana. Ovaj Titan Shifter najviše varira izgledom, vidjeli smo krave, slonove, pa čak i T-Rexa. To su sve izgledi Beast Titana iz prošlosti. Još uvijek nije objašnjeno od čega zavisi izgled tvog Beast Titana, ali u Zeekovom slučaju ili ćeš dobiti izgled svoje omiljene igračke ili životinje koja te opisuje. Postoji i teorija o kineskom životinjskom horoskopu, ali to nije tema klipa. Za Beast Titane koje znamo kroz anime objasnit ću prošlost njihovih korisnika. Što se tiče ostalih Beast Titana za koje ne znamo koji je u njima, samo ćemo komentarisati dizajn. Također bit će spoilera za 4. sezonu, tako da pre nego što pređemo na video, posjetite moj Discord server, link se nalazi u deskripciji i također napišite u komentarima ideju za neki od narednih videa. Prvi Beast Titan na ovoj listi je Tom Kazava, koji je bio eldijski naučnik i član Marleyske vojne jedinice. Za razliku od većine ratnika, Tom nije bio borac i nije sanjao o tome da postane Titan Shifter. Prvi put kada vidimo ovog lika je u flashbacku na Grishino detinjstvo kada se Grisha zakuca u Toma. Iz njihove interakcije možemo zaključiti da je Tom već znao ko je Grisha i ova scena se dogodila 12 godina pre nego što je postao Beast Titan. U nekom trenutku tokom narednih godina Tom je sklonio eldijsku traku sa ruke i napustio Liberiju, gdje je stupio u vezu sa ženom iz Marlije. Krio je da je eldijac. Njih dvoje su se venčali i dobili sina. Ovo nije trajalo predugo, njegova žena je provalila da je on eldijac. Shvatići da joj je muž i sin imaju eldijsku krv i da su potomci Ymir, Tomova žena je ubila njihovog sina pre nego što je i sebe. Tom je pronašao njihova beživotna tela i ostavilo mu je traumu za ceo život. Tom se vratio u Liberiju, gdje se prijavio da postane ratnik. Rekao je da želi svoj život da okonča na najbolji mogući način, jer kao što znamo, Titan Shifteri ne mogu živjeti duže od 13 godina nakon što dobiju tu moć, zbog kletve Ymir. Izabran je da postane Beast Titan i njegov glavni posao kao naučnika je bio da bolje prouči moći Titana. Tom je proveo godine tumarajući memorijama prethodnih Beast Titana kako bi naučio više o njihovoj istoriji. Tokom njegovog istraživanja naučio je dosta zanimljivih stvari o Titanima, ali je postojala jedna tajna o osnivačkom Titanu koju je zadržao za sebe. U mangi je otkriveno da je Tom imao ovcu kao Beast Titana. Imao je ogromne rogove na glavi, iako je bio ovca, hodao je uspravno. Tom je rekao da ovaj Titan nije pretjerano koristan u ratu. Kada je ovo rekao, verovatno je više mislio o sebi kao osobi, jer sigurno da uz pomoć pravog korisnika ovaj Titan može biti odličan u borbi, ali Tom je bio naučnik pa iz tog razloga ovo rekao. Sljedeća osoba je Zeke Yeager, koji je nasledio Beast Titana od Toma 842. godine. On je bio sin Grishe Yeagera i Dine Fritz, koji su bili istaknuti eldijci, i Zeekova majka je delimično bila jedna od posljednjih eldijaca sa kraljevskom krvlju. U vreme kada se Zeke rodio, cilj restaurista je bio da nekako vrate osnivačkog Titana sa Paradis ostrva i onda da iskoriste moć osnivačkog Titana kako bi ponovo sagradili eldijsku imperiju. Oni nisu znali tačno kako to da urade, ali par godina kasnije Marlija je objavila svoje planove da napadne Paradis ostrvo i povrate osnivačkog Titana. Grisha je ove novosti vidio kao dobru priliku da njihov sin Zeke ispuni taj cilj, tako što će od njega napraviti marlijskog ratnika, kako bi on mogao da se infiltrira na ostrvo i ukrade osnivačkog Titana. Zeke je osjećao ogroman pritisak od strane svojih roditelja da postane ratnik, ali njegovo srce nikada nije to htelo. Njegovi roditelji su bili fokusirani samo na to kako da vrate Eldiju, gdje je Zeke bio samo dete koji je želeo da se osjeća kao dete i želeo je da njegovi roditelji kvalitetnije provode vreme sa njim. Bio je ljubomoran na ostalu decu koja su imala bolju vezu sa svojim očevima i svake noći bi Grisha i Dina ostavili Zeka kod babi i dede, dok su oni odlazili na sastanke vezane za restauraciju Eldije. Sve što je Zeke radio je bilo učenje prave istorije Eldije sa ocem, ali kao što znamo, to nije nešto što on želeo da radi. Nedostatak motivacije je naterao komandanta Megata da mu kaže da on nema dovoljno snage i volje da se bori za Marliju. Nakon toga nije trenirao s ostalima, već je radio druge poslove, kao što je krečenje zidova. U jednom trenutku je naletao na Toma Kazavu. Tom je voleo da igra bejsbol u slobodno vreme i Zeke je naišao u pravo vreme, njih dvoje su počeli da razgovaraju i postali su prijatelji. Restauristi su bili frustrirani Zeekom, jer nije pokazivao znake da će postati ratnik. I Grisha je izgubio nadu da njegov sin zapravo može nešto da uradi. Ovo je slomilo srce Zeeku, ali je shvatio da uprkos njegovom neuspehu može da živi običan život u Liberiju. Ali ta situacija se brzo promenila kada je jednog dana čuo razgovor marlijskih oficira, koji su rekli kako su čuli za eldijske restauriste i da su blizu da ih provale. Zeke je znao da ako se to desi, on i njegova cijela porodica će biti poslata na Paradis ostrvo gdje će biti pretvoreni u Titane. Pokušao je da upozori svoje roditelje da prestanu da rade ono što rade, ali nije uspeo. I u tom trenutku se pomirio sa činjenicom da će oni biti uhvaćeni. Tom Kazava je primetio da se Zeke ponaša čudno i Zeke mu je ispričao celu istinu jer nije imao šta da izgubi. Obećao je da će se sećati dobro provedenog vremena sa Tomom, čak i nakon što postane običan Titan. Ali je Tom našao način na koji je mogao da izbjegne tu sudbinu. Predložio je Zeku da oda svoje roditelje, jer ne
ne samo da bi zadobio poverenje od strane Marlije, već bi spasao ostatak svoje porodice. Bitno je napomenuti da Zeke nije hteo da preda svoje roditelje, ali ga je Tom do kraja razgovora uspeo ubediti u to. Ko bi rekao da će Tom jednog dana nagovarati Grishinog sina da ga izda? Tokom godina, nakon što su njegovi roditelji poslati na Paradis ostrvo, Zeke je počeo da gleda na Toma kao svog pravog oca. Za razliku od Grishe, Tom je pronalazio vreme da se zabavlja sa Zekeom i gledao ga je kao osobu, a ne kao alat da oslobodi Eldice. Zeke se tokom godina pretvorio u pouzdanog i jakog kandidata da postane ratnik, koji je izabran da postane Beast Titan. Također je preuzeo Tomove naočare, to je nešto što je Zeke nosio još kada smo ga prvi put sreli. Što se tiče dizajna, njegov Titan podsjeća na majmuna. Ako pogledamo ovu scenu, to je scena koja pokazuje početak kraja Zekeovog djetinjstva. Jer od tog trenutka pa nadalje svo vrijeme je posvetio da postane ratnik. U ovoj sceni se posljednji put osjećao kao dete, tako da je možda zbog toga postao ovakav Beast Titan. 17 metara visok, Zeke je drugi najviši Titan shifter odmah posle kolosalnog Titana. Njegove dugačke ruke mu daju ogromnu bacačku snagu. Kao Eldijac sa kraljevskom krvlju, Zekeov Beast Titan je također pokazao specijalne sposobnosti koje uglavnom posjeduje samo osnivački Titan. Može da pretvori ljude u Titane vikanjem ako su popili tečnost iz njegove kičme. Nijedan Titan shifter osim osnivačkog Titana nije bio u stanju da ovo uradi, ali je također mogao da kaže Titanima šta da rade. Gledajući sve ovo, Zeke je najbolji Beast Titan kojeg je Marlija ikada imala. Sve dok nije otišao na Paradis ostrvo i izdao ih, ali dobro, što da se radi. U ostatku klipa ćemo gledati Beast Titane koji su postojali kroz istoriju. Neke slike će biti iz posljednjeg arka u Attack on Titanu, tako da ako niste čitali možda je bolje da izađete. Prvi Beast Titan kog imamo je Minotaur Beast Titan koji izgleda isto kao Minotaur i ima rogove na glavi. Dalje imamo Snake Beast Titana. Iako inspiracija naravno bila zmija, vidimo da je telo kao kod većine ostalih Beast Titana. Nismo vidjeli donji deo tela, tako da ne znamo da li ima noge ili ne. Ali s obzirom da visi, možemo reći da ih nema. Sljedeći je Bear Beast Titan. Prvi Beast Titan koji hoda na sve 4. Kao što vidimo, bukvalno je jelen, samo ogroman i nema delove tela koje podsjećaju na čoveka. Također ima i rogove koje može da učvrsne ako je potrebno i da dobije na snazi. Sljedeći je najčudniji Titan kog sam video, iako ima ogromno telo i mišiće, glava mu je slatki mali zec. Također imamo još jednog Beast Titana koji liči na majmuna, samo ovaj ima normalne ruke i može bolje da se kreće. Falkov čeljusni Titan je polu Beast Titan, tako da vredi i njega spomenuti. To je to što se tiče ovog videa i Beast Titana koji su se pojavili u mangi, animeu Attack on Titan. Ako vam se svidio video, lajkujte klip i subscribeujte se na kanal. Hvala vam na podršci i vidimo se u sljedećem klipu.